Ka tō te rā, ka waiata ngā pihareinga, ko te wā tīmata! Ka pai, kua tae kē mai rātou. Ko tēhea momo kēkeno koe? Te kakara kē o tō toto, engari he mārō rawa tō māhunga. He atua ahau, ehara au i te kai ma te mako. Kāo, he iti rawa koe hei kai māku. Tēnā e te Atua. He rite tonu te mārō o tō tinana ki tō māhunga? Kāre au i te pīrangi ki te tākaro takea. Tākaro? Kei te whakamatau ahau ki te ngau i tō māhunga. E kore rawa au e whakaae. Ngau! Ngau!